بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma-nu ɛizzen, mamec teǧǧam? Aqa kenniw mliḥ, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aytmatneɣ, i kenniw ɣa d-tadfem d jdid awel marra i ɣa iẓar vidéo-inu, tanita d lfurṣa a kenniw tgem ij liشتراك, تفعيل الجرس, bac a kenniw tettakkwaḍem ljadid-inu. Aytma d issma, nhar-a usiɣ-d bac ad ssiwreɣ x tnayen vidyuwat. Vidéo amezwar, iḍennaḍ ufin ij uḥenǧar ɣas 5 snin, xtaṭfen-t, u min d as-ggin nɣin-t. Ɣtaṣben-t, nɣin-t. Mimi d um-neqqar, ḥeṭṭet tarwa-nwem. Qa waǧib ntas-d bac neccin a kenniw nessigged. A qawm ixef ntegged x ddegga. A qawm aḥenǧar meskin ɣas 5 snin. Min yessen di ddenya-ya? Wac aḥenǧar ɣa ǧǧi 5 snin? Qa wa yessin walu. Walakin lahl-nsen, niɣ yemma-s d baba-s, wa s-d-rrin bu rexbar, mayemmi aṭas i nẓar, danita aṭas deg Uzɣenɣan, niɣ di Nnaḍur, nẓar aṭas iḥenǧar imeẓyan tiran di ccawariɛ, niɣ tiran ɣa tewwat, walakin yemma-s d baba-s qa wa s-d-rrin rexbar. Walakin vidéo-ya ggiɣ-t-id bac ad tessnem min itewqiɛen di tmurt-nwem. Qa iḍennaḍ ij uḥenǧar iweddar ɣa rɛasa, يختفى عن الأنظار. Melmi t-ufin, ufin-t ɣa tmeddit, ufin-t yemmut, u muɣtaṣab, deg ij n taddart texra, wa days ḥedd. U lefḍiḥet tameqqrant, ad awem-iniɣ rxu, wi t-yenɣin. Tebɛet akken ɣ vidéo-ya bac ad tessnem wi t-yenɣin, aytma d issma. Mayemmi d awen-qqareɣ ḥeṭṭet tarwa-nwem, الله يجازيكم بخير. Marra wa ɣa ǧǧi ca n tarrawt ad t-yeḥḍa. Wa ǧǧi ar ɣa tewqeɛ, yeɛni ɛad i bnadem, ɛad i ɣa yeffeɣ ɛad s iɣuyyan. Neccin vidéo-ya qa ggiɣ-t-id s iɣuyyan, bac vidéo-ya ad yaweḍ ɣa lahl, yeɛni ay waḥed ɣas mmi-s niɣ yeǧǧi-s, ad yeḥḍa tarwa-nnes. Vidéo wis tnayen, aytma d issma, ad nessiwer nhar-a di ssuq uɛarwi, ajahennama aḥuri, yegga, yeɛni, ad t-nqaren ak ɛam-nni iɛdun ak ɛam-a, acan 170,000, yeɛni, aytma d issma. À peu près mani ɣa iraḥ. À peu près mani ɣa iraḥ meskin, à peu près. Wac wenni ixeddem s 200 durar niɣ s 15,000 min da, ma yezmer as uḥuri niɣ la? Qa aḥuri ituɣa isekwan 120,000, nhar-a isekwan ktar zi 300,000. Akid itẓam rxu, akid itẓam rxu, tebɛet akid vidéo ɣar aneggar, ad awen-d-ssekneɣ rebɛat lathmina iḥuriyen, wallah lɛaḍim illa ḥama tenxelɛem. Aytma d issma, ḍfat akken ɣ vidéo ar aneggar, walakin ma njdum qa ɣ rebda, les likes dinni, wa d aneɣ-tcettar x les likes, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Sejjɛem lqanat lmutawaḍiɛa. Aytma d issma, nniɣ-awem iḍennaḍ ij uḥenǧar d ameẓyan tuɣa itira ɣa tewwat. Walakin, yeɛni baba-s d yemma-s wa s-d-rrin bu rbar. Ṣafi, ikk-d ij n ssiyed, ij arrif, yiwi-t ɣa ij n taddart. Mi d as-yegga, yeɣtaṣeb-it, aytma d issma. Wah, yeɣtaṣeb-it, mi d as-yegga nneɣni, yenɣi-t. Lahl-nsen qa yarzun, xas wa ssinen ɛad walu. Qa yarzun mmi-tsen ɛad ad d-yeɛqeb. Aḥenǧar-a ɣas 5 snin. Qa trajan mmi-tsen ɛad ad d-yeɛqeb ɛad, ad t-afen ɛad. Ṣafi, zi ssenni yarzun, arzun, arzun. Udfen ɣa ij n taddart. Ufin-t yemmut dinni, aytma d issma. Raɣen ssuluṭat, ḥḍan di ɛin lmakan. Ṣafi, zi ssenni ufin aḥenǧar fiɛlan, aḥenǧar-nni ɣtaṣben-t u nɣin-t. Ṣafi, zi ssenni ma jdum nniɣ arzun, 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 ggin-as, iwin-t ɣa ttecriḥ, bac, yeɛni, s-ɛawden ttecriḥ ṭṭibbi ad xzan. Yeɛni, ḍaruri s lijra'at n ssuluṭat. Ṣafi, walakin ij listinfar amni. Ij listinfar amni iwqeɛ iḍennaḍ, ṣafi, zi ssenni arzun, arzun, arzun. Ufin ijjen. Mani ufin lǧutta-nni, ufin ijjen izeddeɣ dinni, d abuhari. Ufin-t d abuhari, aytma d issma, menɛen-t, aqa-t ɣasen xu ɣa ddarak lmalaki. Menɛen-t, aytma d issma. D abuhari i iggi lfeɛla. Abuhari i iggi lfeɛla. Ma jdum nniɣ, yendeh aḥenǧar-nni ɣa ǧǧi 5 snin, yiwi-t ɣa ij n taddart texwa. Yeɣtaṣeb-it dinni meskin aḥenǧar-nni. Aḥenǧar-nni, Qa rux qa nessawar ɛad ca marrat, wellah lɛaḍim illa ca marrat xezzareɣ di rebɛaḍ n lwalidin, qqareɣ-asen ina ma ṭṭawa-nsen, ma jjin-ten dak ca ḥedd nneɣni. Wellah lɛaḍim. Illa xmi ɣa tafed aḥenjar, ɣas 3 snin, 4 snin, tafed di barra, yekwa yetgaɛad. Wa ssin min dasen-tɣir i lwalidin-nsen qaɛ. Wa ssin min dasen-tɣir. Tɣir-as ijj n lweqt, ar lweqt-nni wa yeqqim ca, nhar-a lixtiṭaf, liɣtiṣab, d rmut, u ljarayim ktarent ay aytma d yessma. A bnadem ixeṣṣ ad yarr rbar. Marra wi ɣa idda ca n mmi-s, marra wi ɣa idda ca n yeǧǧi-s, ad t-yeḥḍa. الله يجازيكم بخير. Manaya qa wa yewqiɛ ca di Nnaḍur bac ad tessnem. Manaya qa yewqeɛ di rɣarb, walakin yewqeɛ ɣarneɣ ijj n lweqt, danita di hendit, jjit iqlim Driwec. Aḥenjar-nni meskin. Aḥenjar-nni meskin i nɣin, ic tɛeqlem tuɣa teggeɣ-d vidyuwat-nnes meskin, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Qa ẓrin aḥenjar-nni min das-ixerqen, xtaṭfen-t u mbeɛd nɣin-t, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Manaya qa yetewqiɛ netta di Arrif, bac ad tessnem. Manaya yetewqiɛ di Arrif. U mewjudin markat n yiwdan, markat ina wa yettselḥin, xumca wanita d abuhari, xzar min das-yenna reɛqer-nnes. Wanita d abuhari, xzar min das-yenna reɛqer-nnes. Yenna-as ruḥ xtaṭef aḥenjar-a, awi-t ɣer taddart, xzar, muhim. Ya Ṛebbi ssalama, ya Ṛebbi ad tḥefḍeḍ. Ya Ṛebbi ssalama, ya Ṛebbi ad tḥefḍeḍ. Ad iṣebber Sidi Ṛebbi lɛalamin lwalidin-nnes. Ad iṣebber Sidi Ṛebbi lɛalamin lwalidin-nnes. Mayemmi dum qa ḥḍat tarwa-nwem, الله يجازيكم بخير. الله يجازيكم بخير, ḥḍat tarwa-nwem. Wa ǧǧi ɣir ɣa tewqeɛ, niɣ ɣir ɣa tduqqes, ɣir ɣa tduqqes lbumba, ɛad i ɣa tekkam ad teffɣem, ad tesɣuyem. Qa ntɛic g ijj n lweqt teqseḥ aṭas s waṭas. U manaya yetewqiɛ di Arrif-nneɣ ay aytma d yessma. Manaya yetewqiɛ di Arrif-nneɣ. Nhar-a tegga n yiwdan, wa ǧǧi ɣir ḥama yeǧǧa d abuhari. Tegga markat n yiwdan, mewjudin itextaṭafen. Ca dinni itextaṭafen i ssiḥr wa cceɛwada, والعياذ بالله, dinni itextaṭafen bac ad xtaṣben iḥenjan imeẓyanen, l'adamat, mamec as-qqaren, ina wa yettselḥin, lwuḥuc-a, l'adamiyat. والله يجازيكم بخير, partajat dik vidéo-ya bac ad tessnem min itewqiɛen di Lmeɣrib. Qa yetweḥsab d ijjen Lmeɣrib, d ijjen ay aytma d yessma. Qa tegga markat mewjudin mani ma ḥetta di Arrif-nneɣ qa-ten danita. Awc ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Vidéo wis tnayen ay aytma d yessma. Ad nessiwer nhar-a ijj n lirtifaɛ di l'athmina deg iḥuriyen. Ijj n lirtifaɛ ṣaruxiya yewqeɛ danita nhar-a deg uɛarwi. Ca n l'athmina xayali, والله العظيم. Aqa awen-d-ssarseɣ rebɛaḍ n photos, ad texzarem aḥuri, ad t-qarnem, ad ten-qarneɣ ak ɛam-nni yeɛdun, wa qa wa nessiwer xef wazɣad. Qa wa nessiwer xef wazɣad. Ak ɛam-nni yeɛdun waha. Acḥal yeɛni niɣ lla? Ktar zi 100000 yeɛni. Ktar zi 100000. Wac pubri yennuɣ, yennuɣ ɣa di kuzina. Ma nessiwer ɛad x tfawt d waman. Allah yeḥsen ɛawen x upubri. Allah yeḥsen ɛawen x upubri. Wenni ɣa ǧǧa rebɛa iḥenjan, ixeddem s 15 niɣ s 20 frank. Min das ɣa yegg? Min das ɣa yegg uḥuri, ma ḥedd isɣa aḥuri n 300000, d muc. والله العظيم illa d muc. Tuɣa ntraja iḥuriyen, iḥuriyen n Spanya zeɛma ad d-asen. Ɛam-nni yeɛdan beɛda usin-d iḥuriyen, walakin ttaman iqeɛɛed aṭas ay aytma d yessma. Iqeɛɛed aṭas. Wac beɛda rumi ẓriɣ photo-ta, والله العظيم illa nxelɛeɣ. Nxelɛeɣ والله العظيم. Tsemma xezzaɣ pubri, mi zi ɣa iɛeyyed ɛam-a, ma ad iɛeyyed s umuc-nni. Wac pubri ɣas rebɛa iḥenjan, a sen-d-yawi aḥuri yessekwa 300000, netta tuɣa aḥuri yessaɣ-it ɛam a sidi. Aḥuri tuɣa yessaɣ s 300000, tuɣa yessaɣ-it tbarek Allah d ayenduz. Tuɣa yesfarreḥ zi-s tarwa-nnes. I nhar-a, ak l'azma n tɛicit, ḥa sen-yawi muc, ɛib u ɛar, والله العظيم illa ɛib u ɛar. Xezzaɣ ticti-ya mani s-tekka. Ticti-ya mani s-tekka, ma zeg sebbaben, ma, والله أعلم mani s-tekka, yeɛni ticti-ya. Wa qqaɣ-awem, Winni iznuzan iḥuriyen, الله يجازيكم بخير. Ɛawnet aytmatwem. Ɛawnet aytmatwem, qa والله العظيم illa aytmatwem tmettan. A bnadem ad yawi lfeḍl, wa ǧi bu neqqar zeɛma wa ytiwi bu lfeḍl. Walakin ad yawi cwayt zi cwayt. Cwayt zi cwayt, wa ǧi bu bnadem ad yawi 60, 70 alef frank deg uḥuri. 60, 70 alef frank deg uḥuri. Qa danin itawin ktar 100,000. Walakin pubri mani ɣa iraḥ? Xzat cwayt ɣa aytmatwem. Wa xzat ca ɣa yinni ɣa jjib iḥma. Xzat ɣa yinni ɣas rebzawez, rebɛa n rebzawez, xemsa n rebzawez. Aqa-t ixeddem ijj uma ad ixdem, ijj uma ixeddem, ijj uma ad ixdem di rebni, ijj uma ad ixdem di pintura. Xzat cwayt, الله يجازيكم بخير. الله يجازيكم بخير. Qa wanita d ijj lmunkar d ameqqran. والله anɛam illa cci nɛam-as, yeɛni tga-was neɛqil. Tuɣa aḥuri nɛam a sidi. Kanc, tuɣa ssaɣeɣ aḥuri 250, mara ɛad aṭas 270 alef frank. I zi ssaɣeɣ aḥuri, walakin aḥuri tbarek Allah. Ssaɣeɣ d aḥuri tbarek Allah. Ɛam-nni yaɛḍun kadalik, waxxa bnadem tuɣa yedda cwayt nni yeɣra, walakin yewqeɛ cwayt ɣa uneggar mliḥ. Bnadem isɣa cwayt, bnadem muhim beɛda 350 tuɣa tessaɣ d aḥuri. Aḥuri zi ɣa tɛid, walakin nhar-a 350,000 wa ca ssiɣ bu aḥuri ay asekkar-inu. 350,000 wa ca ssiɣ bu, qa zriɣ beɛda 300,000 wala 320,000, والله العظيم illa d muc. Wa ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, netmenni إن شاء الله ca n lḥel في أقرب وقت, zi lḥukuma n Lmeɣrib, netmenni إن شاء الله zi lmes'ulin ad ggen lḥel i manaya, qa mayemmi ɣaneɣ da ipubriten aṭas. Ipubriten tɛanan, والله العظيم illa tɛanan. Qa d ijj lmunkar d ameqqran, والله العظيم. Netmenni إن شاء الله lḥel في أقرب وقت, ad ggen ca n lḥulul. Zeɛma mara ssidfen-d iḥuriyen zi Spanya, walakin ixeṣṣ ttaman ad yili, ttaman beɛda, yeɛni ipubriten. Ttaman ipubriten, wa ǧi bu ad ssidfen, u mbeɛd ad ggen ttaman ixsen, yeɛni isebbaben. Ixeṣṣ cwayt lmuraqaba. Ixeṣṣ cwayt lmuraqaba, bac bnadem wa itegg bu ḍaxum-as. Aytma d yessma, kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.